Tini ni chwng Tripura rajyoni o hayung hani bubagra Maharaja wngkha Angsi. Pradyut Kishoria, bo sorkari babe kuno gusna ya. Bono public rok si bono raja hwnphano, bo raja ya. Angsi o hayung ha, Tripura hayung hani angsi raja. Angsi bubagra, angsi proja no palon khainai, angsi proja no nainai. O sara Tripura rajyoni proja rok, borok rok jotto si ani proja no, o proja rok, o jonota rok no angsi nainai. Jotto sara Tripura rajyoni je munisyo je tongmani, o munisyo rok no angsi nainai, angsi o hayung hani raja. Tini nirok jottono munisyo rok je prithibi saka je munisyo sristi wngjak nirok jotto nukha na soyong Narayon hin nirok nukbai khana. O Narayoni obotar na phaiya ang Kalki Narayon. Ang si o ani hayung ha omo ang si ani si. Ang si proja palon khaini bang o hayung ha o tei se obotar na phai pila ha. Oro jaga kebo palon khaimaya. Ani ha, ani rajuk tongnai, angni proja palon khainai, angni Narayan ongso phai tongo, o dorti bo ani yaphao si. O shokti ani yaphao, o ha tikhokjani ani yaphao, o hayung ha ani yaphao, sara world bo ani yaphao ang bol hai khe mono twi tongo. O raidangni power wngkha sorgoni soyong Narayan ostro raidang. O raidang bai tini hai wngsi dingkhe hai wngnai, bayung phai dingkhe bayung phainai, bristi phai dingkhe bristi phainai, bhumikompo phai dingkhe bhumikompo phainai, aswk jatwi o raidangni power tongo. Omo soyong Narayani ostro raidang. Khajang takde buksong obo wngkha gothena Kila Rayo parao Korno Bijoy Jomatiani nogo. Bono saisung saisung raja tabuk gosi tongkha. Bino raidang bai je borokno, je deshno, je manwino dongso wngdi khe dongso mangnai. Komorwi thangdi khe komorwi ma thanai. Thapla chadi khe thapla chai ma thanai. Kwmai thangdi khe nwng kwmai ma thangnai. Oboswk power tongo hinwi sao. Bo tini theke Tripura ni raja gosi kha, tei kaisa wngkha o raidang. Bo o raidang bai sara Tripura ni jesa jaga phano wngthung, sara Tripura no karwi jesa manwi phano komor thani khe komorwi ma thangnai. Oboswk phan tongo hinwi sao. Tei kaisa bo obo Narayan se. Nokha saka agi norok Narayan nugwi da? A Narayan tabuk bo se. Bo thubo thwiya jat hinwi sao. Bini simalang bo norok nuglak. Bini samung paikha hwnkhe bo kwmai thanai. Obo hai nwng na bwle na? Right. Nini simalang rok ulo tonglak na bwle? Tongya, tongya, siya, koini siya. Nwng Narayan si na? Somoyo ang je somoyo ang tongma muchunglia phano ang ichha kriti thangnai. Tongnai kho ang hajar hajar bosor tongnai tongsinai khe tongmano. Lokho lokho bosor ang o samung khe khai tongnai ang. Buikhe achai khe ma thwio 100 bosor, 150 bosor wngkhe thwi thango. Nini khe abai thwimani kwswk kwrwi khe na? Kwrwi khe. Achai ma simi tong? Achai ma simi tongnai. Hinkhe khajang takte bosong chwng tabuk pura full khe saiman lainai. Hinkhe o sorgoni raidong hwnkha hinkhe nwng bahai khe mankha o phan gwnang? Amo soyong srishti nokphang je ani paratma je Narayan, bo o ostrono nini yago hakhe sok phainai hi ano age ni sasokjak. Sabo sa? Soyong srishti nokphang Narayan je atma paratma. Je paratma Narayan bo sajak. Ek dino sajak bo prai tangni thai 25, 26, 27 bosorni swkango. O hayung hao sat jona raja singhasoni kwrai butharwi phunukha, emang ano phunukha aphuru. O hayung ha saka o kebo raja chamaya, nwng masa si singhason achukmani ano sai rwmani baikho tongo, o baikho tabuk nang phaikha da? Nang phaikha tabuk. O raidang khe nwng buphuru mankha? Omo na phaimani prai 1.5 bosor wngkha na. Sabo rw phai nono? Omo boro man? Soba bo yaphai rw phaikha, ano sudu phone khai sakha. Nwng o phone number boro manlang hinwi swngmani. Khoroksa bura khe phai, khorok ri soja khe omono boni jinis Lampra o phai na phaidi. Ai bachai ICC ni kwthar khe tukuk phai hinwi. Bo thangwi Lampra o khe thangwi rojak phuru, bo yaphai rojak phuru. Bomo boni oro thik mote pusai rwya hinkhe bongso binas khainai hinjak bo ano phone khaikha. Twma jinis bini ni manwi no roi ma roi nai phu bo twma bui se khe bo. Ang to nukya kho, samaya kho. Kintu je nwng mama no tobai rw phaidi hin sawi. Rw khe no bo ai khe kubui thik time, thik time somoy o phaiwi. Omono raidang no ano yapha bai khe botok khe khunugwi uklok mwkhang khe phirok thang paiwi. Swba bai yaphai rw ta koini koi mwkhang sini lailiya. A nono rwphani si siniya. Ang ta, ang bo sini. A phone number to tongkho? Boni phone number kwrwi kha pai paila. Bwswk balok kha mo? Omo prai 1.5 bosor wng tong. Nini sok paimani? Sok paimani. Koita rogo sok paikha na bo? Omo phuaini 10ta somoi sok paila. O sok paima dino. Wngkha omo wngkha sorgoni raidang hinwi nwng je samani. Obo tamo sorgoni a Narayan da nono ri rohorkha buini yak twi khlai? Omo buini yak twi khe phai jemon o mukut no jekhon bui rophai twi khe o raidang no bo hakhe rophaio, mukut no bo hakhe rophaio. Hwnkhe buini yak twi le tamni ma rwphainai sorgoni wngkha Narayan mwtai sing khe ba non tangwi direct rwphai wng? Munisyo baha bwthwi gwnang bwlai bo. Taira tai omono pura tak bo baha bwthwi gwnang ba. Keu biswas khaio, keu biswas khaio, borok onek omono den mogno khai, bichar khai, puja parbon khai se adhyatik khai se omono maro tabok. Munisyo kulo baha bwthwi gwnang bwlai. Haino ma bono hakhe maro phai. Acha. Mwnwisono sijak rwmani bagwi khoroksa phale bo omono nukmani tongma nangnai. Hwnkhe ulo tamo khe saimankha nini o raidang, omo sorgoni raidang Narayan rohoro hwnwi nai. Omo bai test, omono ekta na ekta kisu ang porikha khaimani ang solve manha. Tam khlai nangkha puila? Mo to tak sali aiphano ekta na kisu ang khai khibi, khai khibi. Do kaisa se khaino bisa chanai nini proja rok bo bisa chasitwng, jehetu nwng tini theke raja. Bwskango to proja nuknai. Ang simple sasni watwi wasni khe watwi phaikha ta. Ai si na? Phaikha. Hwnkhe tei rok test da, koita rok test khai nai khe na? Omo kaisa kainwi onek test khai khibila, hai phano bono tabok pura puri khula khuli sakhe chajak ya phang nai phano kainwi kaitham test khaimani solve wng phaila ta. Tabuk rogo test khlai de nai mano chini public rok bwskang, proja rok bwskang kaisa. Omono hai khe khaijaknai ya, omono proyog khaini kaisa niti tongo, kaisa boni kermani tongo, bono bahai khe ma khaini bono gana ro borok ma tongo proyog khai phuru. Bo bung somoi omo ang khai rwnai ang koino bo saya. Kintu bo swba khai rwkha koi bisi ya wngnai hai se kok kheno. Omono phunugwi bo ang khai hai se. Ang somoi phuru ang khainai omono hai se. Khana nengnai soni nengnai bono je ang busuk phuru khainai ang. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe o raja, nwng saing saing raja gosiwi no o mukut bo thupkha ta na? Omo to o mukut khe boron mankha? Omo to ang to saisung saisung raja ya, omo adhyatmik bisoi ma no ano nwng tini mukut thusdi ano thurojak ha, ang tini Probhu ro ano nwng borok gose rokha. Haiphano mwnwiso rok ano nirok ta gosedi. Nirok ano mwnwiso raja ta hwndi, haiphano ang debota ni thani ang gosoi nakha. Nono raja khe sab swnam? Omo to debota, tini deb debota rok boroni aga bai tini ano omo khaikha. Tamni samung khlai rwna bagwi nono khe raja swnamkha? Omo bwskango jonotano seba khaini bagwi, proja palon khaini bagwi, agami jug proloyni pore nwng projano rokha khaini bagwi. Bisa tasadi thik ni, nirok ano raja ta hwndi haiphano debota ano chongha ang, amo ang tabuk swikar khaila. Probhu ano. Nono raja chongmani khe bwswk balokha? Omo to tini borok ano swikriti khaikha. Wngkha sorgoni mwtai rok ta? Borok tini no ano miya rogo khe Swayang Narayan dur pathogwi ano pura no ani rajkaida nam rok ano phwrwng rokha. Bahai bahai khe amano raj tilok khainai, bahai bahai khe siya bono nam no ano phwrwng rwla ang hor bisingo no miya horni 9ta bisingo ang montro nam no mai paila ang tini phungai khe mukut thula. Acha. Dut mane sorgon suari ta na? Sayang bono bo nini sakti, boni sakti kho bo roi rohonai phano, nwng bono hakhe tongkhak roi di roi rohonai. Miya sorgo suari rok koite somoi phaikhe nini ro? Omo to sok phaimani to Probhu bono dur khai rohormani to horsa hornwi phang khana ta. Miya nini ro phai thang phaijak na? Phaijak, bo tongo, ang loge bo tongo. Koijana chwla da? Khoroksa phainai bo. Mane sorgon suari rok bomo hai? Mane sorgoni borong chehara bomo hai? Soyong bo bo hai nwng. O boni thani o Narayan jokhon bono biraj khaini boni thani dage dage rohorjak. Borok bomo hai chehara kisa sai mano? Ang hai mwnwiso chehara khe phainai bo. Mwnwiso chehara khe mwnwiso sai phainai. Nwng khe siniya na bokno? Sini, siniya, jaraba siniya dengnai sinai phano, sini bo tong hai phano bo tabok nirokno bono khula khuli sathokya. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe bai khe sokphaikha, omo do buini yak twi sokphaikha. Buini yak twi ni phai. Ek logi da phaile borok? Omo alka, omo 1.5 bosor swkang, omo 1 mas. Boni pore tak dress sokphai phinai kho. Dress sokphaimani pore khe singhason phaisinai, seng phai phisinai. O seng rok bo phainai tongkho, o borok tong. Seng tei porni phainai kho, seng bai dress phainai, singhason kai tei por than jinis phainai kho, bo already wng tongo. O thu, o mukut khe buphuru sokphaikha? Omo 1 mas wng. Sam yak twi sokphai mankhe? Omo pathok rohorjakno khoroksa khoroksa borok. O raideng sokphai mankhe? Bo hai khe sokphaijak. Khe tabuk o jinis bo haini hai pusak bazar ni market no hai rangchak thai bazar paina bo bo pusak ya. O dress bo bai bo adjust wngnai, bo bophro jugo chumui phaimani. Mwtai puja ro den bono khai borok rutugwi sara country o rutugwi bo adjust wngwi bono ready wngkha borok sokphainai bo. Omo kunu nwng bai dagi swnamjakmani, nwng bai dagi supjakmani, bazar ni rok kunu paimani. Omono ang, omono hakhe thunai hinbo kha kamaiya. Hakhe mukurno bokhorok rwnai hinbo ang kha kamaiya. Hakhe manai hinbo ang kha kaya. Hai phano Probhu ni je lila bo dagi rohorla ang mana hai se. Hwnkhe tei kaisa oro swngjaknai hwnkhe nwng do mwtai bai raja chongwi rijakha. Hwnkhe o hani Tripura rajyoni nwng bo raja hinwi gosi tongkha hwnkhe proja rok khe soi soi da nono raja mani no ulo rogo? Bo to mani ya bepar wngsinai, je maninai bono ang manai sinai. Je somoi proloi rosa phuru kheno je manai sini phaisinai, bo rokha wngsinai, tei bakino ang siliya khasinai. Hwnkhe tabuk dress ni, o dress hwnkha hwnkhe tangwi omo khe ma chumkha, khum bai tum bai khlainai. Omo khe Narayan ni dress. Obo khe nwng da khum rok niji niji kanwi nakha, nakhe Omo khe bui tini karwi kalang kha ta. Obo rok hwnkhe o Omo ang dress na, omo khe dress mana ta. O je mala tam kamo, o kolok kolok obo khe? Omo khe Rudraksa tamo, Narayan ni ta. Narayan ni. Narayan mala ta. Hwnkhe kormo rok hwnkha khe? Omo khe omo dress bo bahai ni dress, Narayan dress. Narayan dress. Bostro rupi Narayan hwnya de ba? Omo Narayan dress na mane. Hwnkhe tei kisa nono raja si chongkha hwnkhe? Oro raidang bo ri rwkha samung khainani bagwi. Omo to mwtai rok si chongwi dagewi tini ano tukuk rowi dud bai chondon bai okurso tukuk rowi ano rajtilok khai rokha. Omo khe mwtai ni adhyatik, kintu proja public rok to ano khaiya kho. Non tini dud bai tukur khana? Tini dud bai tukur laha, ogur chondon bai tukur laha, chondon bai tukur laha, sada chondon, rokto chondon bai thung pairi, sukui bakla thung pairi, je khaithai nam hui ano tini tukur rogwi. Sabo tukur kha? Ani je Rajguru phaijak ule ani bwskango ule chongjak tongha. Dagwi rohorjak ha bo Soyong Narayan bai, bo ongso nai phaijak. Yang kisa phunukla, bo khe Narayan bai dagwi rohorjak bo. Dagwi rohorjak na? Yang phaisidi. Acha. Hwnkhe yang phaikhe do. Nwng khe Narayan bai buphuru dagi rohorjak kha? Emni raja charina nango hwnwi bo bai hwnjagwi no ang ma phaio. Nini para khe boro? Ani abo Teliamura ani Duski o kwlaio. Nwng bo din phai oro? Ang tini bai 2 din tongkha ta. Narayan bai dagi rohorjagwi phaio na? Amtwi khe sopno twi dagijagwi nwng bini aro thangradi, boni nogo khaigradi hinwi rohorjak kha ta. Agi nwng bo bai sinilaijak da? Ehe, agi sinilaijak ya. Matro 2 din siko na? Sinimani iko 2 din si sinilaiko. Nini bumung tamo? Ani bumung Somendro Debbarma. Acha. Imango sajak kha ta na? O, hwnkhe ang bo nini obo siso agini thik ase tongo hwn tong bwle. Khe tei kaisa ang swngna muchungmani khe nono samung khaidi hinwi, je kunu samung khaidi hinwi raidang rwkha powerful. Nono raja bo swnam kha. Raja se swnam wngkha khe Narayan khe nono tamni bagwi sapi kha? Nwng tangwi Narayan gosi phiyok kha? Bwskango omo to ang to ongso to mai phaimani ang to ang sibili bo to ani adhyatmik bepar ang sibili. Nirok no to tabuk mwnwisa bai ta ani adhyatmik bai nirok ni adhyatmik to tabuk pher tongkha bwle. Nirok to ano jekha pha proshno pha khaima kintu ang to ani ang hisab nai tongya deba. Hapha nirok bai busrowani bo ang to nirok no busroi ma tongkha siya deba. Ani ang bo ani lila khela. Nirok ni lila khela nirok ni alka, ani khela ani alka. Haiphano nirok bai to kok ma sakha ba tabuk ang nirok no jawab ma rwkha ta. Narayan hwnkha khe nono sabo chongkha? Bo to Narayan khe sabo chongkha mane ang ongso mai phaimani ang sibo. Ang bo bai atma bai boni milon khai ang lila khela khaimano ang sibo, nirok siya. Mwnwisa rok siya bono ang sibo. Nwngno raja, nwngno Narayan si bwle na? Ang raja ya, Prabhu ano tini chong hai si. Oboni se swkang khe nwng tamo tongmani, Narayan tongmani? Boni swkang tang ano to kebo sadhu sonnasi ba Maharaj Karno pha hwno. Ba prai ni sadhu sonto rok baire ni phainai khe Maharaj ji hwno ano to ta. Acha, nono kunu chongya phuru se khe nwng sadharon borok se na? Ano chongya phuru phano jara muni rishi jugi rok khe ano Maharaj hwno. Maharaj. Maharaj hwno. Aphuru kunu Narayan ni shokti kwrwi khuna nini do? Shokti tongo hai phano borok ano por sob borok to hai khe shokti tong hi siya bwle borok. Tabuk khe raja bo wngkha, Narayan bo wngkha ta na? Tabuk to debota rok ano chongwi rokha, tini ano rajtilok rokha, hai phano mwnwisa rok ano proja rok ano roya kho, prosasonik babe roya kho, omo chini adhyatmik ni bepar bisingo phano nirok tini channel rok phai swng phai kha ba nirok no kok thaisa thaini ma sakha, omo sawani ila uchit ya kho, hai phano nirok swng haba ma sala kisa hai se. Hwnkhe nini khe tamo nwng chwrai phaising theke achai kha, tor kha, tabuk kisa kisa boyes wngkha, motamoti boyes rok bwswk wngkha na norokni? Ani tak 50. 50 hwnkhe motamoti buran khai tongkha na. Hwnkhe norokni kunu simla rok tongla thus thwigilak no? Ang oro jaga ano koi bi deha rup nukya nang je somoi akaiwi ang sari phro kheno. Simalwng timal bepar durer kok, hai phano ang akaiwi tongliya him phro khe aphano aphano bepar wngnai. Non paran borok no rutugwi no nuglak na? Samaya, bono samaya. Ang tei thwiya jat hinwi de sana nai tamo? Ang to bo to ani ro jinis thwima rok to tong no? He, kwrwi, kwrwi khanai. Sudu asami simi tong na? Asai simi tongnai. Mwnwiso asai kheno thwiyo thik ni, kintu ang je tak mwnwiso phaimani bo oino bepar tong. Bono sob jinis no adhyatmik jinis sathokya. Hwnkhe tei kaisa nwng samani desh proloy wngnai, desh dongso wngnai, nosto wngnai hinwi hwnmani abo khe bomo hai? Omo hai prakritik durjoy, bayung bisti, bhumikompo phaiwi, ba bibhinno rastro bai rastro gosa gosi wngwi, mane o jagao praino mohamari sristi wngwi, bayu batas bai bibhinno medicine torof thekeno bibhinno khoi wng thangnai heta. Desh dongso wngnai na? Ma hin jaga jaga dongso wng thangsinai, bo rastro bai rastro gosa gosi wngnai bwle. Acha, omo paisuk thangsinai, omo swk jora rok date rok tei tong? Tabok sotto jug ha phaile hamba, sotto ni sristi wng phaisinai koili poton wng thangha. Hingkhe tabok sotto jug ni tabok hai hai bwskango nirnoi wng phisinai heta. Buphuru rogo paibaino desh? Omo to time rwjak tongna besi degliya wng tongna somoi. Bwswk rok? Ekdom signal wng thang pai tongna. Besi degliya, ekdom kasa kasi bisi nirok nuknai. Nirok mas kainwi kaitham jora tei thwi tonggra di, boni pore hisab ma phuru ano phone khailai sidi. Twma wngna ha hi. Aphuru bomo hai, bomo hai rok wngnai. Sabo jotono da thwi bainai na, bomo hai pura desh dongso dong pai bainai. Jaga jaga no biporjoy phainai, jaga jaga no onek kisu mohamari wngnai. Mane khondo juddo wngnai. Mane bibhinno babe ei rosa phro Kurukhetro jeba rosa omo hai khe rosajak thangnai. Bai do wngkha puila cheng phuru bahai khe chengnai abo rok sai mano. Twi bai baksa wngnai, rastro bai rastro gula guli wnglainai. Rastro bai rastro buma khiklai lainai. Bo kaisa rasta tei kaisa rasta khai khelaini bo hai khe somapto gusna wng thangsinai. Hwnkhe abo somapto gusna hwnkhe buphuru rogo khaijakno? Omo somoi kasai pailaiha, tei bono tarik thik khe ang saya phano. Tobo bwswk mas rok, bwswk bosor, bwswk. Bono aswk ang detail tabuk saya. Nirok waisa gotona nai tongradi. Sapta khani pore o mohamari kaisa gotona kotor wngnai, aphuru nirok ano phone khaisidi, aphuru ang sai rw phisnai. Hwnkhe khajang taktik bwswk norok poriskar khanai mankha na, bini bisingtwi tam tam samung khaijaknai, bo raja bo, hwnkhe Narayan bo, bini oro Shokti bo tongo, hwnkhe mwtai rok do bono raja chongwi rwkha hinwi hino, phan bo ri rwkha, kintu tabuk proja rok simi bono raja gosinani. Hwnkhe tabuk tei kaisa swngna muchungmani khe o tabuk raja choli tongnai, tabuk Pradyut sir song chini Maharaja tongnai rok, borok khe aphuru tamo nai nwng jephuru raja chao hwnkhe Tripura ni. Bo to Probhu ni ichha bo, aphuru borok twma khainai, borok thik khainai. Probhu rok ni thik khainai, borok twma khainai. Aphuru borok raja singlak hwnkhe? Borok tabuk bo raja ya, tak to nirok proja bono huma si, bono to sorkari babe kuno rashtra songho pradhan nini ba amo, international, national to bono kuno raja swikriti rwya bole. Nuk bai kide khna bai khe nirok waisu raja rwjak lai hinde khna kha. Khna ya kha. Raja ni bongso mane raja. Bo to busuk bupha sing si raja masa hwnkhe bo to rajbongso kwbangma kwrwi, tribal matro si jonjati jani si rajbongso. Raja ni bwsa tribal ni bising raja rok je somrat sali hwnkhe bo raja cha ta. Age raja ni bwsa mari pha raja chawo, bwta okra pha chawo, ba o buphang kusu pha chawo, ba boni kaka ni bwsa pha chawo, bo hai je somrat sali cha hwnkhe omo to raja ni bwsa bwsa khe phaiya bwle hwnkhe ta bo hai ni rajbongso khe bo masa ni haiya. Mwtai si o ha no bo hayung ha no bubagra swnam phuru khe borok toiri khai rw achari rw hai si. Hwnkhe nwng jephuru raja chao aphuru wngkha hwnkhe nwng simi nwng sinai ta? Wng sinai aphuru khe. Ano jokhon prosason gusna rw phuru khe ang wng sinai aphuru. O prosason gusna hwnkhe buphuru khlainai no? Somoi da, omo jabai tong habo. Bwswk baluk no tai? 2024 ni ses ma thangnai hoito kuno prakritik durjoi wngya khe ses ma thang wngnai. O koyekdi o December ni bisingo se wngwi painai na? Wngnani chance wng tong ha prai. Hwnkhe norok khe tamo mwtai puji? Ang khe Brahma Vishnu Maheshwar no puja khai. Tei Tripura Sundari ama no khai. Tai? Tei to Lokhi Narayan tongo ba bibhinno Radha Krishna tongo, bibhinno omo Kamakha thung debota no Bayu Agni thung painani no seba khai tong ta. Khe khajang taktik bwswk chwng bini mwtai bo chini jehetu o raja tabuk gosi tongnai bo mwtai puji mani abono chwng kisa nailaino bo buma hai khe puji tong bini mondir rok bisingo habwi. Nini flashlight thandi ba. Je nini o wngkha yang kisa bini mwtai phunuk lai do, bo tam tam. Ayang tike phunuk sidi. Acha, do o ayang tike sai phai sidi. Yang tike basai sidi. Do. Yang khe Sri Hari Narayan Brahma, yang khe Shiv, yang khe Lokhi Narayan, omo khe Omkar, omo Shivalingo, omo Tripura Sundari ama, omo Kamakha, omo Choddo Devota, omo Kuber Dev, omo Saraswati. Ayang tike phunuk bai si do. O Tirsul kotorma, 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 kotorma. Tirsul, omo khe Tirsul rok ni ta wngkha ta. Oro khe tang current kwrwi? Oro current omo nang nok mando swlai nai khe haino mo current rw di aro. Obo rok khe aro rangchak rok da omo rok? Omo rangchak ya, omo to ekta dami bini khaijak hai phano boni ason rok tamo. Hwnkhe obo rok bo kwchak kwchak ang khe rangchak mang se hin tong bai o. Rangchak ya bo hai phano dami jinis tamo. Nini o wngkha raidang no oro se tono na aswk dam ni no? Omo to oino jaga phang change khaimani hai pha ta ason puja rodor jora tong rw ta ang oino jaga phang change khaimani ta. Bui khobor nugui nai ulo khogwi na phai khe la? Khogwi na phai ba kuno kaji bo aphuru derai pai sinai. Obo tisai se mai nai ta na? Boni bongso thung binas khe pai pai sinai aphuru hai komolwi ses khe pai pai. Non sara tei omo samung khaimaya na? Khaimaya, khaimaya. Tang khe tam nosto wng sinai? Nosto wng sinai. Hwnkhe yang twi tem, yang twi tem tam tong, yang kisa phunukla. Hwnkhe khajang takti buksong chwng oro norokno current tongkha khe teibo kaham khe phunuk mankha mo. Hwnkhe khajang takti buksong bini somonde norokno baksa karjagwi phano tongmano, sai khna rwkha norokno je manmani, puila ni simi paithak jora bo tamo tamo khlaikha, tamo tamo bini oro shokti tong, bo tamo khlainai, mwtai rok bo tamo chongjakha. Bini bukhuk twi chwng joto kisu khna laikha. Hwnkhe norok bo o bini kok samano chwng salaimano joto buchima rokno norok tamo uansuk. Kubui kubui da bo wngnai. Mwtai rok bo kubui kubui da dagi rohorjakha. Bini o raidang bai kubui kubui da bo samung khlai man. Oborok bo norok bwskango nuknai. Norok bo bini bagwi tamo uansuk obo norok sina nangthung. Khe tei kunu sajak de tong? Tei to sajaknai kwrwi kha. Last message tamo rwnai nwng kok tamo kwcharna muchung? Jotono rajyobasi chini proja rok Tripura rajyoni joto jati jonojati jotono shanti shrinkhola babe chamung nwmung kaham chawi ayuk thaluk kwplwng khaiwi don dolot maiba khuba bariwi takhuk bai bukhuk bai joto hamjak laiwi walai kaijak kwrwi khe santi khe ma tonglang thung. Jemon sorgo rajyo hwnjak twi chini bo haino sorgo lokni debota rok je anando tong twi chini Tripura hayung ha bo haino anando wi joto santi shringkhola khe ayuk barwi, thaluk barwi, gyan barwi, buddhi barwi, maiba kuba barwi jotono ma tongbailang thung ani ashirbad oro. Obo khe kunu rangchakni da? Amo to ang twma bo samani amo borok twma bai rohorkha bo to ang to. Amo rangchak, amo hira, amo mokta hi ang amo to ang check khai naiya. Amo to ang naiyani bo thangya hai se. Acha, acha. Hai se kok khe. Acha, hwnkhe nini bo, hwnkhe bo thubui rok da man? Thumaya amo oino borok ma thuya. Nwng simi na? Ang simi simi. Khogwi twlang khe la? Khogmaya, amo khogwi thai khe bo thwinai. Obo kisa khe thwinai na? Ses wngnai bo. Boni bongso o dino twi thang phuru sini boni nok borok tei thung bina chai tongnai. Obo khe nwng tamo khe saimano khogwi thwinai? Pura no ang sisok tongo. Sabo kebo de sairo, Naran de sairo, no, obo kebo tangkha thwinai abo. Hai hisab man tong ta. Bo dagejak tong bo. Omono toboi phaiphuru sara prithibini muni risi kotor kotor den mogno khai se omono puja rwui si, patha boli rwui si omono borok soyong kwthang khe se omono borok tei omo kwthang, ur mukut kwthang. Omono munisora omono thumaya, omo debota ni jara obotar ongso nai phini bo se omono ma thunai, omo kwthang mukut. Hwnkhe tini bagwi chwngno sinai jotono hambai.